Meic guayna ta thuanc riu e. Luk 1 tuang 43 khou kumna hy e: Apoubauhmeipui rui ai kumhmei daeng khou guang khang swlou pumei hei akumhmei tuang cho? Elizabeth hei kara keyna na maekna lungc bam khwan e. Tiki Ravguangc rui charynmei tandai talouna kamei kapumc nrit dat khwan the. Kalam khou Elizabeth rui sa khang mpeyna nai e. Tiki Meri ta ariumei tang kalam khou kamei sa nthak the. Meri lam khou na sa ndunna, ai kumhmei daeng khou Apoubauhmeipui rui guang khang swlou pumei hei akumhmei tuang cho? Twna Elizabeth rui sa khwan the. Ramh khat ngak sak sakmei tei Elizabeth rui kabah thay khwan e. Mi kiu thu, Meri bung khou nai bammei na hei na baihmei le nchamc mak ge. Mi na tei Khrista Poubauhmei e. Elizabeth rui nzianna kalum bammeipu Poubauhmei e. Elizabeth le Meri kanei hei ringhpouc rui charynmei tandai taloumei khou kadam lameipui nai e. Tiki kanei rui thaymei kiu thu, pary tei kanei lam khou hamh e. Pary khou tei nthukliangmei mung thu Jisu hei e. Ramh guayna ruang khou kamei hei kasung liangmei e. Mi kumna aniu pary khou, aniu latsa lusuan guay khou Jisu ta kasung khou lou nina re. Aniu rui taanc bammei guay hei kazaeng khang rui e. Asei Christmas kum ganv khou, aniu lam khou hamhna, Jisu lam khou mbuna thay kutmei sw khou. Thuanc ku the. Mathiu tu thuanc ziu adaw khay e. Solomon lui padum 8gu paren 6 ka hei chiu ziu raw khay e. Nagu lungsiat hei mei leng makziu aleng rua ni e, atu makziu mei tu kiap tu lo. Khangliu khat khat tu lungsa bo wan ga, Solomon lui ga dinc khay bo hei. Kadin cham ga Ephesamei dung tu Rapiu gu lungsiat madu khay lan e. Chameina gu lungsa ra pawan wan ga kali e. Chiudi Khrista hiupuina aliu ga lungckhai bam bo ra panganv ha e. Panahmei dung hina leng panganv ha bo palungsiat niw bangc khay de. Hei bo latcham niw chwnwi bo nai, lungchwn agi manai bo mei hina khou wang tangc khay mi lo. Mathiu khou duanwi bo thuidam pi khay mi lo, thuanc kiu de. Hei mana zara cha gay le, Luka paruak 8, padum 43 ge zeu rou le. Zai ndai kum be zigene ai adau wang zang lo. Awang peu pui zene asu nkia mi be zeu. Elizabeth le singdi be zigene pa pana puata di ze bam belua ge, Tingwang ne tang ningdow lak pe teu gay le. Pada ge Tingwang gu ningdow lak pe ze ndam kam lak be lamui de le. Kagene Elizabeth le Mari le ze hadaw belua ge, para sam sa mak ze, kagene Mari le ze pa na ning sw gay lu ze, Mari le ze kaneu le, nkou teu ze atai ge Tingwang pui ne wang gay ra lo. Elizabeth le ne chi le. Mari le ne mphung ze bam be puai na ze, na puai na kada be mak ka le, kagene sipou puai na ne Tingwang Jisu Khrista ze de le be pa chi le. Aipou pui kana ze pami hung be pui kana le. Kagene panai gu rasam mak le be chi le. Pathau di be ze a Jisu Khrista ze de le. Pa ze ne pagi di lang be le. Sipou gum ze Jisu Khrista ze anui ringting ge pathau di lang be de le be ze anui gu samsa ge kamphau be ge Jisu Khrista ze pathau di lang be anui pei lung lia ra le. Aipou samke ne hei mana ze kacheu gay be pei chang lo tua de le.